Mahte laika daw kaba 19 kaji 3 kaw na 6 du hkra hti na, Hparishe ni shi kaw sa du nna, shi hpe chyam dinglik yu let, hpa mara hpe mung hkan nna tinang a madu jan hpe shabawn kau na mai nga a ta, ngu yu mu ai. Shi gaw, shawng nnan e hpan da ai wa gaw, lasha yan numsha hpe hpan da nu ai rai nna, de a majaw lasha gaw shi a kanu yan kawa hpe kau da nhtawm, madu jan hte kanawn nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai sha tai lu na mara ai, nga nna shi tsun ai ga hpe nanhte n hti yu myit ni? Dai majaw shan gaw lahkawng rai nga ma ai n rai, hkum shan langai sha rai nga ma ai. Dai rai nna, Karai Kasang matut da nu ai hpe masha gaw n jahka kau u ga, ngu nna htan wu ai. Anhte Wunpawng Hkristan nawku hpung Chiang Mai gaw, kalang lang gaw laning mi atoi 10 jan hkungran ai. Dai ning gaw, 2014 ning gaw, sara matsing ai daram nga ning gaw, mali dang gaw rai na kun? Ya ndai nambat lahkawng rai sai i, shachyun ta grai nga ai. Htawng maigan de du hkawm ai, anhte amyu sha ni mung, buga de na num la na rai jang, ndai gaw ching ching re ai. Ndai gaw sa wa la, nang wa num wa na shaga la nang hkungran. Num kau mi maigan du yang she, buga na dama la hpe myit dum dat, dama la hpe shaga la, ndai gaw hkungran ran re lam nga ai. Dai majaw, atsawm chye ai i, anhte hpung masha n rai di, nang gaw hkungran ai majaw, anhte gaw shadang hte shayi sha hpe hkungran ai rai nga, kalang lang n chye na, salang ning bai hkungran mayu wa jang, dai hku n rai nga, atsawm chye ai rai nga, dai ni gaw shadang rang nan rai nga i, shadang rang nan hte shayi jan nu hpe atsawm hkungran ya na re. Dai majaw mi san sai, mahkawn sharang rai ma ai. Kaga dingbai tinang hpang n nga nga majaw ya ndai ten hkungran ya na rai sai, hte la ga law ai majaw, grai tsawra hkat ai aten gaw, dai zawn re ga law ai hpe shakawp da lu ai. Rai timung, hkungran ngut ai hpang, lamik na jang gaw, mi tsun hkat ai ni bai hpaw wa ai. Hkungran ngut ai hpang, num wa mung atsam madun wa ai, la wa mung atsam madun wa ai. Dai majaw, manghkang gaw, dai kaw na hpang ai, dai gaw Satan a bungli rai nga ai. Jang nu, nang dai ni hkungran ngut jang, nang rang nan hpe atsam hpe madun mi wa na ra, Satan nang hpe n-gun jaw ai. Dai aten ya sara tsun na mungga hpe madat. Rang nan mung, Satan dai hku hpaji jaw jang, nang jan nu hpe ka na hku re wa na, ya sara tsun ai mungga naw madat. Dai na hai nang gaw rap ra hkungran wa na re. Lasha shi hkrai nga n mai ai, dai majaw num hpe hpan sai. Num mung hpan dat ai shaloi, shi hkrai nga n mai ai majaw, la mung hpan dat sai re, dai gaw anhte yawng chye nga sai. Hte hpang e rai hti ai, dai majaw lasha mung, kanu kawa hpe kau da nna, shi a num hte kanawn na rai nga ai. Moi sara nawng ai n hkungran shang ndai Chyum daw hpe grai chye na yang ai. Shangai ai kaw na, nu wa chyu chyu, wa tap ai gumhpraw sha, wa galaw ai hkaw na sha na, nu yan wa hte grau nga na she ngu ai wa, Chyum laika gaw kanu yan kawa hpe n tsawra na zawn she tsun nga le. Masha rang hta 80 rawng ai. Dai majaw 80 kaw na 800 shaw kau yang, 52 ning ning naw asak hkrung ra ai. Dai gaw sara jan, sara nawng ai jan hte 52 ning ning asak hkrung ra ai. Nu yan wa hte gaw 800 ning hkrung ai. Dai majaw dai ni Chyum laika hte jaw nga ai ngu ai yu ai. Dai majaw, rang nan yan jan nu mung, nu yan wa hte asak hkrung ai gaw, dai ni du hkra rai nga, mani du hkra i, dai ni kaw nna gaw, nu yan wa hpe tawn da nna, nan lahkawng prat tup jaw lup CHT du hkra, sak hkrung ra ai. Dai majaw, Karai Kasang Chyum laika hta tsun ai hte maren, prat tup asak hkrung ai shaloi mi na zawn re ai, shingjawng hkat ai baw ni, mara n dat hkat ai baw ni, Satan a apu alau noi nga yang, nan a Hkristan dinghku ngwipyaw na n re ai. Nu yan wa npu gaw, dai ni, na ten du hkra asak hkrung sai, matut nna gaw, nan kanu kawa hte shawng lam hta asak grau ngu ai asak hkrung na re. Nu yan wa dinghku masha ni hpe tsawra sai ngu tsun ai n re. Kaga ga nga nna, nan a myit kaba sai ngu hpe tsun nga ai. Anhte dinghku de sai ni mung, dinghku asak galaw ai ni nga sai, dinghku asak law galaw ai ni nga ai. Chyum laika kanu yan kawa, dinghku masha ni a bungli hta, tinang a dinghku hpe shagreng na, Karai Kasang nambat langai ra ai. Nan a dinghku greng ai hpe mu jang, nan gaw nhtoi tai lu na re. Nan a Hkristan dinghku a majaw, Karai Kasang a masat ai mungdan nga ai, masat ai makam masham ni nga ai. Rai timung, anhte WCC nawku hpung gaw, kalang hkungran ngut jang, n mai hkak sai. Hka mat na kalang mung bai n mai hkungran sai. Dai majaw, myi shara tsun ai zawn, kalang hkungran na, n hpa ai sha, si hte myit hkra nga na myit, nan lu sai. Yesu a prat hta Hparishe ni Yesu kaw sa na, sa chyam ai. Mawshe ni gaw n ra jang laika ga na, shara kau hkra tsun ai. Madu wa bungli galaw grai ba na wa jang, shat sha ga mung shat di hpawng shat n shadu da. Madu jan shat n shadu da jang, dai gaw kalang matsing ga. Hpang na kalang bai wa, hpa gai hpang gara kwi yan kaw hka n rawng, lahkawng bai matsing ga. Ndai zawn e mara mung kaji kajawng manga ram lu jang, hpang na lam gaw n shaga sai. Lawa ni hkra shagraw na hkrum mat wa sai. Mawshe laika hta tsun ai jahka mayawng laika hta kaw na, bai jahka nga tsun ai gaw, dai gaw Madu Yesu hpe san ai lam. Madu Yesu gaw dai hte tsun ai. Karai Kasang ra ai gaw si ten du hkra n hka na hpe ra ai. Rai timung, nanhte masha ni wa hkum madat ai majaw, shagwi ai, shanaw ai she re. Karai Kasang ra ai hkum n kam ai ni gaw, dai ni mung hka, ya mung hka. Sha nawng ai mung Karai Kasang n ra ai hku rai gaw, hkungran kau nga ai ga ga kau da na re, sahpoi gaw, nang chyum ban n htu na nga gaw, shana tu. An ban ni gaw, nang ban n htu na, nang n lu la sai, n pru mat ma na. Dai gaw masha ni dai hku kadai mung, dai gaw mai hka ai nga mu ai, Mawshe a tara gaw raw ai. Rai timung, Karai Kasang hpe tsawra ai ni gaw, kaning re ai nhku tsup ai mara wa mu hkat timung, Karai Kasang a tsawra ai ni gaw ga kau nna, madu wa mung madu jan hpe mara dat ra ai, madu jan mung madu wa hpe mara dat ra ai. Shada mara dat hkat yang gaw, nanhte a Hkristan dinghku gaw, ya na hta grau ngwipyaw ai ni lu la na re. Asak lam hpe bai myit yu nna, masha gaw n lu hkum tsup ai, n ging n dan ai ni re. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte a matu grai kaja Karai Kasang re majaw, anhte n dang di ai hpe, shi a chyeju hte dinghku hpe shangang ya na re, anhte a asak hkrung lam hpe jahkum tsup ya na re. Rang nan yan sha nu a Hkristan dinghku nnan a matu akyu hpyi ya let, tinang a matu mung bai akyu hpyi la nna, tinang a dinghku matu mung, nawku hpung a matu, amyu sha yawng a matu, hkum tsup ai Hkristan dinghku ni rai wa u ga, Karai Kasang mungga hte htawn tsun nngai. Ya, ndai aten e gaw, dai ni la, la ningnan rai nga ai lamai rang nan kaw nna, Karai Kasang man e ga shaka hkam la lam hpe galaw na re. La nnan rai nga ai lamai rang nan hpe san na re. Lamai rang nan e, nang numsha ndai hpe na a hkungran lu shatai nna, Karai Kasang e san da ai, chyoi pra ai hkungran htung lai hte maren asak jawm hkrung na kun? Nan asak naw hkrung nga dingsa, nang gaw kaga numsha yawng hpe kau da nna, ndai na a hkungran num hpe chyu sha, ngwipyaw hkam kaja ten rai timung, machyi makaw hkrum ai ten rai timung, tsawra matsan dum ai hte lanu lahku bau sin nna, hkungga lara manu shadan let asak jawm hkrung na kun? Rai sai, Karai Kasang man e ga shaka hkam la ngut ai hpang num ningnan rai nga ai Lahpai Jan Nu hpe bai san na re. Lahpai Jan Nu e, nang shadang lasha ndai hpe, na a tara shang hkungran la shatai la nhtawm, Karai Kasang e san da ai chyoi pra hkungran htung lai hte maren asak jawm hkrung na kun? Nan asak naw hkrung nga dingsa, nang gaw kaga lasha yawng hpe kau da nna, ndai na a hkungran la hpe chyu sha, nan asak naw hkrung nga dingsa, ngwipyaw hkam kaja ten rai timung, machyi makaw hkrum ai ten rai timung, tsawra matsan dum ai hte lanu lahku bau sin nna, hkungga lara asak jawm hkrung na kun? Rai sai, ya, Karai man e nan lahkawng yan ga shaka hkam la sai hte maren, ga shaka ngu ai gaw lahkawng maga shangang ra ai, Karai Kasang maga gaw n hten ai, nan maga n hten na ahkyak ai, shada Hkristan dinghku de mat wa shaloi, ga shaka hte maren asak hkrung na ahtang na shadum dat mayu ai. Ya ndai aten e gaw shada ga sadi jaw ai lam galaw na re majaw, nan lahkawng man hkrum rai nna, sara tsun ai hpe hkan tsun ya marit. Jaw ai lam hpe, la nnan rai nga ai lamai brang nan hku nna shawng tsun na re. Ngai lamai brang nan gaw, Lahpai Janu nang hpe, Karai Kasang e san da ai, chyoi pra ai, hkungran htum hte maren, dai ni kaw nna, nye a hkungran num shatai la nhtawm, myit pyaw ai ten hta mung, myit ru myit yak ten hta mung, lu su nga mai tim, matsan mayan hkrum tim, ngwipyaw hkam kaja tim, machyi makaw hkrum tim, kasi ai shani du hkra, nang hpe tsawra manoi nga na ngu, Karai Kasang a man e mung, dai ni du sai shawa masha a man e mung, ngai nang hpe ga sadi jaw nngai law. Chyeju kaba sai, num ningnan rai nga ai Lahpai Janu bai ga sadi jaw na re, hpan tsun na. Ngai Lahpai Janu gaw, Lahpai Brang Nan nang hpe, Karai Kasang san da ai, chyoi pra ai, hkungran htung hte maren, dai ni kaw nna, nye a hkungran la shatai la nhtawm, myit pyaw ngawn ai ten hta mung, myit ru myit yak ten hta mung, lu su nga mai tim, matsan charen hkrum tim, ngwipyaw hkam kaja tim, machyi makaw hkrum tim, si ai shani du hkra, nang hpe tsawra manoi nga na ngu, Karai Kasang a man e mung, shawa masha man e mung, ngai nang hpe ga sadi jaw nngai. Rai sai, shada, ga sadi mung jaw hkat sai, Karai man e ga shaka mung hkam la sai. Grau nna ngang kang ai masat masat myit na matu, na lahkawng arai shajin da nga ai kun? Ja lachyawk hte mung shanhte shajin da ma ai. Ja lachyum gaw anhte chye hte maren, n hten n mat ai, n hkawk mat ai. Brang Nan hte Janu yan a tsawra myit mung dai hte maren, yawm mat n mai ai, yawm wa a ten hta Karai Kasang kaw na tsawra myit hte akyu hpyi shaja let, Hkristan dinghku hpe gaw de sa wa ai gaw re.